Labolle calo pii kit eni, Mariana bang ka dong in inongo ni itye icung i dye pii, ka jok tye i komi, komi dong cako myelo atata dong itye bako dogi cako pwone ki jok. Ber luwinywa apwoyowu matek pi nino matin an atye ka medde mere ki lok me awaka aye pi wan Acholi. Wan Acholi awaka dit botwa Mariana bange i wi got Clark botwa en cokke Mariana bang obino rwenyo ki ganggi pi mwaka abiro. Kare ma Mariana odwogo onongo kome ni eni oluko weng ye orwenyo ki i kom got. Kare ma Mariana odwogo, Mariana obedo ka cango dano ki pii kit ma Yecu yam obedo ka cango dano-ni, kit ma jo mukene yam gubedo ka timone. Yecu obedo ka cango dano ki pii. Kibedo ka cako nying dano bene Jon the Baptist gi giteri giluto i pii ka gimiyi bapticim ento Mariam ineno wi lobo gitye ki woro lok kom Jon the Baptist kicoyo wa i Baibul macalo luto dano i pii ka cako nyinggi ni ento wan Acholi pi mar pa Lubanga obino ko okwanyo Mariam abango cito kwede pi mwaka abiro. Ka ocito ki Mariana bang pi mwaka abiro, Mariana odwogo ocako konyo dano ki cango two ki pii. Ka komi lyet, icito idonyo i pii. Labolle, calo pii kuman, Mariana bang cito ki odone, cito goyo piny. Odoni enoni ka ogoyo piny wi got wi got gene wi got ki lak to ki lokke cut. Got ma nongo otal-li ti dwogo twon pii limayi kenyo in bene ka ma icung iye kit eni itye nongo mogo tye i pii wa i joni kany kun nongo itye i wi got. Mariana bang ka dong in inongo ni itye icung i dye pii ka jok tye i komi, komi dong cako myelo atata dong itye bako dogi cako pwone ki jok aya ka ngat ma nongo ocito pi mato pii calo labolle me cango two nongo nano oloko ki dano wacci twom pii icako twomo pii imato wang kweri adek ka dako mato wang angwen two to kicango aya ka ngat ocito ka mato pii nywal imato wang angwen kweri idwogo inywal cut ci pingo wan acoli pe wabedo wunu ki awaka i wi lobo? En oweko ca okene lurok nen calo nyeko makogi-ni gin neno gin-ni ci inongo ni ki botgi gin ma timme pe. An mere ka an uma okalo mac-ci, ayaro ayara ka waka pien anongo ni amaro tekwarona dok gin ma Lubanga otimo iwa i Acholi kany otimo jami me aura, otimo jami ma pigi tego. Got i lobo Acholi nyo i lobo man ma wan watye iye i te kare-ni, nga muloko got odoko pii limai? Aya cam ma ryena bang cito goyo i wi got kit eni ci olokke bunga kit eni ka olokke bunga kit eni inongo muyeme kono nanaci kono papai nongo jami pa Lubanga kipito ki lain ki lain cuka yang con kicoyo i Baibul ni cam ka yang pe gikwarowa tur cik onongo wan wacamo cam me nono en kwayi cam ma kome wan wapur-ni. Kare ma Mariana Abanga obedo tye, jo ma gimoko caden me loka ni jo ma gucito i wi got pi ka limo nicango. Mariana Abang tin cito kwedwu otyeno diko dugo mogo wa ca apar ento terowu i wi got kunu ci wacciwu ni a kombeddi ca an abiterowu i poto pa Lubanga wucit acam. Ai, telo yo ki odone kaman. Tek oo kunu ogoyo odo litak litak. In to po inongo ni itye i bunga, bunga ni poto bel, poto nyim, poto pul, jami weng kunu nongo tye kipito ki lain. Ka imaro anyogi, ito bene nongo tye ka duny kunu dong cut wai ineno ni kimoko mac. Icito ituro anyogi iromo cito ka bulone. Jo mukene cuburia tye kunu got. ma giyubo, jo okene ma lungono tic gubedo ka tedo bene puto pul kiye ni put pul irib ki nyim ka ited ki boo nyo ited ki muranga jo jami ma ribbe-ni kitedogi kacel ento jami ma pe ribbe-ni pe itedi kiwacci ka ipwono muyeme acel icamo dong idug wa piny nongo pe icamo gin mukene ka icamo ibito. Aya ka inongo nanaci ngati acel ci icam, ento tek ka ituro aryo icamo, in itye ki peko pi kit macalo io kunu. Ci atye ka waka jo tua, Acholi kakana, atye ka waka jami mutimme i lobowa ni otimme jami me awura. Me aryo i kom lok-ki, ka icito i anaka kany i mwaka alip acel miya abongwen ki pyeraboro, twol madit oa ki i wi got nguu cito wa i polo moni mwaka-ni enoni aya dok i mwaka alip aryo ki abongwen ma pud dano tye i keme twol madit ma woto i boma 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 i yamo tuki a cawa abongwen ocito acita wa i polo ma dano neno ci ka oneno Lubanga tye ka tiyo tango mabeco bolo dano iwa i ngom Rubanga omiyo Maria Lubanga ocango dano ki pii dok otiyo tango cam weng dano cito tero dano i poto pa Lubanga. Aya twol bene a ki i wi got cito wa i polo ma wan oneno lobo pa dano-ni timme ma nyuto wan watye ki Lubanga. Rubanga tye botwa kany. Wubed ki yomcwiny Acholi. Bedo ki tek wic. Rubanga tye pi wun. Bye.